«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Отмена. Ҡуймау. Отмена спектакля. Спектаклде ҡуймау. В Башкирии отменили спектакль после решения властей считать показ исторического события неправильным. Тарихи ваҡиғаға тура килмәгәнде күрһәтмәҫкә тигән властың ҡарарынан һуң Башҡортостанда спектаклде ҡуймаясаҡтар. В Башкирии отменили спектакль после решения властей считать показ исторического события неправильным. Тарихи ваҡиғаға тура килмәгәнде күрһәтмәҫкә тигән властың ҡарарынан һуң Башҡортостанда спектаклде ҡуймаясаҡтар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».